sampai. Turun dek lah sudah kita ni berjalan. Tak taruh, tak taruh kak di rumah. Iya, taruh orang ya, Dek. Aku balik dulu, Dek. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Dari pejalan, Mak. Masih bejalan dengan budak itu lah kau? Dah iyo, Mak. Tak keno je urang. Ngau, Mak, kawan. Aku tak tuju leo budak bae tu. Mama, Mak. Dak Nurul tu idak nyaroi kamu dak ngapo kamu, Mak, gati dak agam nang dio. Dak nyaroi kamu dak. Aku mahap seribu mahap ngomong di dio tu. Tak suko rebo. Rebo betino dak agam, dak agam. Mak mano, Mak? Banyak betino dusun kan. Kamu, Mak, mak mano aku dah cak lagi ngomong, Mak. Ah, mak mano kendak kamu ni? Apo dak tu pernah nyakit di kamu, apo ngapo Dek Nurul tu? Yo, dasar tak tuju balu, Mer. Dilewo budak bae tu. Yo, Mak. Nyari yang lain bae, nyari yang lain bae. Panas, Mak, hawa di rumah ni. Aku nak penat nyawo be. Nyawo, nak nyawo. Mak, sampe dak tuju kalau dong betino. Nak nyawo dah tu naik. Kurang ajar. Ya Allah, yo. Apo nian dah Dek Nurul tu dengan umak ni? Mak, umak mati geni dak agam. Dah. Nyawo tu lah dari rumah ni. Kuat aku. Ngomong be lah dengan Dek Nurul ni. Aku nak pergi. Dek, aku nak pergi. Muat surat bae. Kenang-kenangan dengan Dek Nurul. Cari bae lah Dek Nurul ni. Dak tau aku nak pergi. Dek. Kakak nak pergi dulu yo. Pening, Dek, di rumah. Umak ni. Ngapo, Dek? Salah, Kak. Salah kito, hubungan kito ni. Sampe umak tu dak tuju dengan au, Dek. Kakak, Dek, kelam pagi-pagi. Aku pergi yo. Jago diri adek baek-baek. Kalu adek nak ngintarkan, adek pagi-pagi ke rumah bae. Mak. Nak kemano? Nak pergi dulu, Mak. Nak kemano? Nak, Mak. Nak pergi. Di rumah ni, Mak. Dak tau, Mak. Dak nyaman lagi aku di rumah ni, Mak. Kemano? Dak tau, Mak, kamu. Dah, aku nak pergi. Dek, aku pergi dulu, eh. Iya, Kak. Kamu nak pergi lah? Iya, Dek. Nak pergi kemano kamu? Dah, pokoknyo Anu, eh. Adek tau dewek, Dek. Pokoknyo adek tu jago diri baek-baek. Iya, Kak. Kak pergi, Kak lagi nunggu ojek. Ojek, ojek, ojek. Ai dah. Kakak lah pergi. Balik ai dah. Nurul, Rul. Be. Oi. Biko be. Duduk. Rul, ngarul, cak lesu lah kau. Perengut, perengut. Anu. Nah. Kak Jodi tu pergi. Iya. Kita be. Perempang be, be. Be. Be, be, tarik tiga. Be, be. Bebaju lah. Bebaju itu lah. Bebaju lah. Ya, couple. Tak lemak keluyuran. Be, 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 ah. Be, be, be. Sosok lesu itu jauh. Iya. Dia capek. Ayo, duduk. Dak apa-apa, orang ngasang baju juga, bukan aku. Aduh. Duduk sini, rengasan lagi noh. Darul. Batang tokok-tokok. Kendaknyo dia nak tokok apa ndo? Tapi ngeri kau. Ih, kenapa duduk di lain deh? Kalau ada tungguan. Lagi bik lah tempat lemak. Dingin tapi. Ada tungguan. Getahnya aku tak keluar-keluar lah. Hitam-hitam getahnya. Makan, tak ulah ke biko. Tak ulah. Diajak kakak kau ke mana? Bandung. Di Bandung. Bukan di Bandung, cak jamin. Senai. Senai yang apa? Ini bukan senai, ada yang apa? Kita naro tapi lemak, lemak dingin. Bandung. Lemak ini, di Bandung. Belabo adek, ya Allah, baju biru hamo. Wah, dari mana kamu? Dari mana? Iyo, baju biru tak kelekenyo. Luar hitam. Turun, Dek, campak. Iyo, turun, Dek. Oh, tak nak pulo jauh dek kakak. Cepet. Oh, ya, dari mana, yo? Dari nyumok. Ya, ya kan, betina, sampai nabok bae. Kamu ngapa di situ? Woi, kali jangan, jangan orang gila, yo. Ayo, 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 ayo. Tapi ya, sana besender. Ling, jangan dibikin tiga kuat. Saro nyari budak itu yo. Oh, itu nih. Oi, Go. Aku saro nyari kamu, kamu bikin ya. Ya Allah, Mang, apa kamu ni? Padahal tadi. Aku nyari kamu. Ini aku. Ada kiriman dari tunjanganmu tadi. Ya, saman Kak Jody, baru sedih parah lah. Orang tak cemek. Ini anu, obat kuat dari segala cobaan. Kau kan kau tinggalkan. Ndak ada duit. Kan surat. Oh, itu ni apa? Ini mah. Duit. Duitnya mana? Jahat emang. Ini nak ambil duit. Iyo, ujinya tu anu, jago-jago kesehatan yang apa? Iya, cuma aku. Makasih ya, Mbak Ibu. Aku balik dulu ya. Iya. Tahu lah jalan. Allah. Bawa masuk hutan-hutan.